Bienvenue dans cette séance. Je t'invite à t'installer confortablement. Prends toutes les dispositions nécessaires afin de ne pas être dérangé. Inspire et expire tranquillement. Prends conscience de la position de ton corps et vois comment tu peux encore ajuster ta posture. Avant de commencer, je t'invite à pratiquer la respiration libératrice afin d'amener ton mental et ton corps dans le relâchement. Pour cela, inspire profondément par le nez en remplissant complètement tes poumons. Puis expire par la bouche en posant l'intention de relâcher toutes les tensions et de déposer ce qui n'a pas besoin d'être présent. Et recommence à 2 reprises. Reprends une respiration naturelle et pose à présent l'intention de recevoir ce qui est juste pour toi. Ici, il n'y a rien à faire. Reçois les sons et la sagesse de ce conte africain. Enfant de la savane, écoute l'histoire que les forêts chuchotent. Il y a bien longtemps, dans une vaste jungle d'Afrique, vivait un peuple qui savait écouter les murmures de la nature. La jungle était si dense qu'elle semblait infinie et chacun des éléments y avait un esprit gardien. Terre était une grande lionne aux pattes lourdes et à la crinière faite de lianes et de poussière dorée. Elle portait la force des racines et la patience des roches. Eau était un crocodile aux écailles translucides comme un fleuve au clair de lune, capable de nourrir ou d'engloutir. Feu apparaissait sous la forme d'un phénix flamboyant, dont les ailes de feu illuminaient la nuit et pouvaient aussi tout réduire en cendres sur son passage. Air était un aigle majestueux, plus rapide que l'éclair, portant les messages du vent. Espace, enfin, n'avait pas de forme fixe. Parfois il était le silence entre les tambours, parfois une lueur dans le ciel. C'était lui qui liait les autres, l'invisible, le souffle, la maison de tous. Mais un jour, les esprits se querellèrent. Oui, à se disputer comme des enfants. Chacun voulait montrer qu'il était le plus important pour la jungle. La lionne rugit. Sans la terre, pas de racines, pas de vie. Le crocodile claqua des dents. Sans l'eau, tout sèche, tout craque, tout meurt. Le phénix éclata. Sans le feu, pas de lumière, pas de chaleur, pas de force. Et l'aigle cria dans le ciel,
Sans l'air, nul ne respire. Alors qu'ils s'affrontaient, la jungle trembla et se mit à dépérir. Les arbres perdaient leurs feuilles, les rivières se troublèrent et le ciel s'assombrissait, devint lourd, lourd comme la peur. Alors les anciens frappèrent sur leurs tambours pour invoquer espace.
Espace apparu, doux comme la brume, silencieux comme la nuit, et enveloppa les 4 autres gardiens. Vous êtes tous forts, vous êtes tous beaux, et surtout vous êtes tous nécessaires. Mais aucun de vous ne peut vivre sans les autres. Terre, tu as besoin de l'eau pour être fertile. Eau, tu as besoin de l'air pour respirer. Air, tu es utile à feu pour brûler. L'eau a besoin de la terre pour creuser son lit, du feu pour s'élever en vapeur et de l'air pour voyager en nuages. Moi, je suis l'espace qui vous unit, la maison de vos danses. Les 4 esprits comprirent et s'inclinèrent. Ensemble, ils unirent leurs forces. Terre offrit ses racines pour stabiliser le sol. Eau se remit à chanter doucement. Feu réchauffa sans brûler. Air fit circuler la fraîcheur et les graines. Espace les enveloppa et la jungle retrouva sa splendeur. Chaque fois qu'un enfant lève les yeux vers le ciel étoilé au-dessus de la canopée, il sait que l'espace veille, rappelant que tout existe grâce à l'harmonie. Écoute cette sagesse venue des temps anciens. Quand le vent souffle, c'est air qui rit. Quand la pluie tombe, c'est eau qui chante. Quand le soleil brille, c'est feu qui sourit. Et quand la terre tremble sous les pieds, c'est terre qui veille. Et quand tout cela tient ensemble, c'est grâce à espace. Namasté.